Muchachos y muchachas, bienvenidos nuevamente al canal del Pan Inauro Diagnostics. En esta ocasión tenemos una Chevrolet Silverado 2005. Mira, me voy a frenar, chequen. Ahí va. ¿Escucharon? Me dice que se siente el pedal esponjoso y que le prende el ABS. Ahorita está apagado, pero sí hace eso. Nomás te frenas. Ahí va, voy a frenar. Y ahí se oye. Así que déjenme ver a ver qué me encuentro. Lo que le noto que frenando normal frena bien. O sea, ¿haz de cuenta? No se va el pedal. Pero mira, aunque le des despacito, te lo avienta. Así que no sé si a eso se refieran con esponjoso, porque obviamente una que está trabajando bien no te va a hacer eso. Digo, la mía no hace eso. Me freno despacito y no me regresa el pedal. Así que vamos a ver qué nos encontramos. Aquí me voy a parar despacito. Mira, ahí está. Bueno, muchachos, déjenme ver, le voy a meter al escáner. A ver si nos da algo. ¿Saben qué me acuerdo? Ya con casos similares a este. Era un Valero. Me acuerdo una Chevrolet también hacía esto. Ya llegabas y te parabas y como que se amarra una llanta. Pero era porque un Valero estaba mal. O sea, un sensor en la llanta estaba marcando mal. Y pues ahí cambias todo el Valero completo. Vamos a ver qué show. Muy bien, ya le saqué códigos. Chequen, trae códigos en la computadora. Body Control Module. Pues nada de esto nos interesa. Lo que sí nos interesa es que el módulo del ABS no dice nada. Dice que está todo normal. Caray. Vamos a ponerle Enter. Les digo que me dice, no, ya cuando me la dejó, dijo, es que ya se le apagó la luz. A ver, nomás vamos a checar aquí por no dejar. History. Mira. En History sí tenemos Right Front Wheel Speed Sensor Circuit, Rear Wheel Speed Sensor Circuit Malfunction, Rear Wheel Speed Sensor. Ok, a ver. Hay que tener esto en cuenta entonces. Current. No códigos ahorita, perfecto. A ver, entonces Data Stream. Entonces nomás va a leer left front wheel speed, right front rear wheel speed, nada más uno en el diferencial. Right front wheel speed. ¿Qué otra cosa? Pues yo creo que nomás eso. Right front insulation valve command. Rear front insulation depth command. A ver si con eso lo hacemos. A ver si vemos algo raro. Cinturón. Tarirarara. Tarirarara. Tararara. Tarara. Right front, este es nuestro. Ya te pescamos. Se me hace que por eso lo hace, miren. Y eso hasta me ha tocado ver videos también de colegas en inglés donde justo hacen ese tipo de ruido a esta velocidad, miren. ¿Ves? Es una velocidad muy, muy baja y no te detecta el sensor. Miren. Me acuerdo que el compa de Pine Hollow Orbit Diagnostics tenía un caso muy similar. Y era eso, que no decía, es que no detecta el movimiento a baja velocidad. Ahorita ya no me hizo el... A ver, ¿dónde despertó? Como en el 7, ¿no? A ver. 6, 7, 8, ahí. Entre 7 y 8 despierta. Frenamos.
Entonces pareciera, muchachos, creo que ese está ocasionando el problema. El de atrás está trabajando, si se dan cuenta. También tenía ese código del de atrás, pero... Ay, más que está bumpy road. Ok, no, ya una vez corriendo. Corre bien, entonces, a ver, otra vez. Vamos a checar ahora los que dicen off. Me voy a parar, ok, a ver si cambian. No, siguen diciendo off. Siguen diciendo off y me hace ese ruido. No tiene nada que ver entonces con eso. Tarirarara, tarirarara. A ver, despacito, recuerden, miren, despacito. Ahí está nuestro problema. ¿Le afectará eso? Miren, ahí está, no lo levanta. Les digo que yo me acuerdo de una Silverado que me hacía precisamente esto. Y era por esto, de que no detectaba. A ver, me paro despacito. Ahí no me lo hace. Si voy manejando despacito no me lo hace. Ahí ya. Perfecto, muchachos. Déjenme checar. A lo mejor vemos información en Identifix. A ver si hay algo relacionado con eso. Y que mencionen el ruidito del toro mu. A ver si sale el torito ahí. A veces sale también en Identifix. Que alguien también mencione. No, hombre, cada que freno me asusta un toro. ¿Oílo? Entonces veremos qué hacemos. Perfecto. A ver, muchachos, miren, estoy aquí en el lado del driver. Ok, el lado del chofer. Vamos a ver si se puede grabar. Ahí está, miren. Left front, el lado izquierdo, el del driver está en el lado aquí. En el lado de arriba, en el lado de abajo está el lado del pasajero. Le voy a girar la llanta. Ahí se ve, fijan, marcó 1 milla, 2 millas. Ahí está girando, miren, ahí marcó 2. Ahora vamos a hacer lo mismo con este tipo de movimiento. Vamos al lado del pasajero. Perfecto. Y obviamente, muchachos, como ya se dieron cuenta, aquí no se ve. Es que para acomodar esta cosa, que no se vea ahora es en la parte de abajo. Ok, esta de aquí. Espero que se alcance a apreciar aquí. Ay, que no se vea. Miren, es lo mismo. Le gira la llanta y no marca, obvio, ya sabíamos que iba a pasar eso, ¿verdad? Voy a hacer algo. Voy a ver si puedo desconectar los conectores del ABS y hacer que marque diferente. Por ejemplo, este conector lo suelto del ABS, que viene siendo ese individuo de ahí de abajo. Este de aquí lo suelto y a este le conecto los cables de allá, de aquel sensor. Perfecto. Entonces cuando yo gire aquella llanta, lo que nos va a leer ahora va a ser en el lado derecho. Yo voy a girar la llanta izquierda, pero me va a marcar la derecha. Perfecto. Déjenme hacer eso y ahorita les explico por qué. Muy bien. A ver, miren, aquí les voy a mostrar. Recuerden, el lado derecho es el que está abajo. Muy bien. El de ahí. Ahí dice right front. Bueno, vamos a hacer lo mismo. Aquí está la llanta. A ver si se alcanza a apreciar aquí. Vamos a girarla. ¿La vieron? Ahí cambió 2, 3. Mira. Pero recuerden,
Está marcando el lado derecho, pero yo estoy en el lado izquierdo. Ya me moví al lado del pasajero. Perfecto. ¿Qué fue lo que hice? Lo que les comenté ahorita, miren. Chequen. A este sensor de aquí le conecté. A ver, déjenme quitar el teléfono de aquí. Le conecté esos cables. Miren. Ya no estoy agarrando el input. Es el arnés original del lado izquierdo. Ahí está el sensor. Y me conecté, así como les mencioné. Entonces me está diciendo que está girando la llanta derecha, pero lo que yo estoy girando es la llanta izquierda. ¿Para qué hago algo así? Solamente, muchachos, para asegurarme que yo no tengo alta resistencia en el cableado y que por eso el problema sea el cableado. Muy bien. Al yo hacer esto y ver que sí me detecta, por ejemplo, ese tipo de giro que le di a esa llanta, ya estoy seguro que el alambrado no es el problema. ¿Ves? Porque ese alambrado es capaz de levantar la señal que yo generé al tiempo de darle vuelta a la llanta manualmente. Y ya no me queda de otra más que pues obviamente cambiar ese valero. ¿Ves? Ese valero no sirve, muchachos. Déjenme ya nomás hablar con el dueño, pero eso sería lo que sigue. Ahora, Panin, ¿cómo le hiciste con esas cosas? Miren, este es el kit que yo compré. Ya les había dicho. Ese es el sitio, acewave.com. Pero creo que igual les puedo dejar un link de Amazon, de otra compañía que también hace esto. Lo que pasa que ellos te le ponen ahí que otras cositas de más. Pero este kit en Amazon también lo puedes conseguir. Chequen lo que hice aquí, miren. De este lado estoy ocupando estas terminales, que es lo que le conocen como males, ¿verdad? Machos. ¿Se dan cuenta? Tiene la espadita. Y de este lado está la otra. Miren, déjenme lo desconecto. Estos son los que le llaman females, las hembras, ¿verdad? Miren, que vienen aquí. Este es en los... Y se dan cuenta que vienen por colores. Aquí está, mira, el blanco. ¿Ves? Blanco y blanco. Y luego azul y azul, así. Te los dan con la espadita y lo otro donde se conecta. Y con eso pues tienes una facilidad muy buena de hacer esto. Y aparte esos test leads, estas conexiones pues también las he comprado en Amazon. Es lo que hago, muchachos, para... Una vez hice un video, no me acuerdo de qué. Y alguien me dijo, oye, ¿no se podría haber hecho algo así de cambiarlo, hacer esto? Le digo, sí, sí se puede. Aquí lo estoy demostrando. Es una manera práctica de saber si tu alambrado está bien. Perfecto, ya con eso nos confirmamos el alambrado está bien. Si ahora, eso ya sería doble trabajo. Ahora le hago al revés. Ahora me conecto a ese arnés y le quiero dar vuelta a aquella, no me va a girar nada. No me va a marcar nada. ¿Por qué? Porque ya con esto yo ya comprobé que el valero no sirve, tiene problemas. Muy bien, bueno, hasta aquí lo voy a parar. Déjenme ver qué sigue. Con la cuestión de cambiar ese valero y confirmar si eso es lo que ocasiona el trrr. Pero obviamente tienes que comenzar por ahí. Porque les digo que ya me he pasado en otras ocasiones. Y eso lo ocasionaba el valero, ese tipo de frenado. Muy bien. Miren, después de una inspección visual, se ve que alguien ya cambió este hub, este valero. No sé cuánto tiempo tenga porque ya está oxidadito, miren, no está completamente nuevo. Pero sí se ve brilloso ahí, la tapita esa. Pues este no es el original, ok. Este valero ya se cambió, la cosa es de dónde lo pusieron, ¿ves? Porque claramente ya nos dimos cuenta que tiene problemas. Muchas veces la gente manda a pedir de eBay, de los más baratitos. Y no sé, no quiero adelantarme, ¿verdad? Necesito hablar con el dueño, pero pinta para que sea el problema que es una mala pieza. Y miren, no les... En veces a mí me gusta asegurarme a tal grado que lo voy a hacer aquí. Lo voy a hacer aquí. Resulta, pasa y acontece que esta es una Silverado 2005. Bueno, pues aquí resulta, pasa y acontece otra vez que aquí tenemos a la hermosura. Aquí tengo mi hermosura. Así que nomás porque la tengo aquí y es mía, me voy a dar el lujo de quitarle ese valero y ponérselo para allá. Nada más para confirmar, muchachos. ¿Ven? Como quiera, pues, un ratito de diversión, a nadie le cae mal. Perfecto.
Déjenme le quito el valero a la mía y se la pongo a aquella y vamos a ver qué show. Perfecto, a ver qué pasó aquí. Sí, miren, aquí se nota un poquito más brilloso. Perfecto. Bueno, déjenme lo termino de quitar, le pongo el de la Baby y vamos a ver qué show. Ahí está quitado el de la Baby, para que no digan que es puro show. Ok, déjenmelo. Ah, miren, acá está el otro. Tarirarara, tarararara, tarirarara, tararara, tarirarara, tararara, tarirara. Ahora sí eso es show. Bueno, vamos a quitar este individuo, ya se lo puse. Le voy a dar una vuelta y vamos a ver qué hace. Perfecto. Antes de continuar, me gustaría hablar de algo muy importante, muchachos. Me quedó rozando la lámina. Si la oyen, algo me quedó ahí pegado. Raza, de veras. Qué raro. No, pues es que sí pasa. ¿Ves? Sí pasa en veces cuando haces este tipo de cosas. Miren, ¿se dieron cuenta lo que hice aquí? Usé una parte de mi camioneta para calarlo en esta. Miren. Les voy a dar mi opinión. No es recomendable hacer este tipo de cosas cuando no es tu carro. Por ejemplo, esto con un carro de un cliente yo no lo hago, muchachos. ¿Ven? Yo no lo haría. Así que, nomás para que lo tengan en cuenta. Que si piensan hacer algo así, pues no sé, yo les recomiendo al menos que sea como aquí yo. Es que es mi camioneta, si algo pasa, se me quiebra un tornillo, se amarra lo que sea, pues bueno, ya es cosa mía, ¿ves? Y no le echas a perder algo a un cliente. Que salga el toro. Que salga el toro. ¿Por qué lo quiero torear? Ay, no, hay mucho tráfico ahí. Ya no está el toro, muchachos. Ya se fue, miren. Lo voy a frenar. ¿Lo freno? Dice. Ya no me regresa al pedal. Ok, miren. Chequen aquí. Ahí va, mira, despacito. Ahora sí marcan todos. ¿Se dan cuenta? 4, mira. Ven, despacito, mira. Todos se están marcando bien. Entonces si le acelero, y si recuerdan, ya a una velocidad considerable, es cuando le frenaba y se oía el torito salir. Nada. ¿Ven? Ya no le hace el... Y es que sí, muchachos, les digo que a mí ya me había pasado esto. Antes cuando estaba en el taller, nos llegaban así estas camionetas. Me acuerdo la primera vez, fue un verano del 65, con aquella tarde lluviosa. Llegó esa camioneta con estos. Ando ahora muy inspirado tú. ¿Quién sabe por qué? De repente ando bien inspirado, muchachos, y de repente no. ¿Quién sabe qué show? Creo que ahora sí tomé café, pero era descafeinado. ¿Quién sabe qué show? Miren, otra vez. Y nada, ahí me paré. ¡Perfecto! Eso es, muchachos, ese valero. Como no detecta la señal bien, haz de cuenta que el módulo del ABS no sabe qué show y lo amarra. Ahora, recuerden que tenemos códigos también del sensor de atrás, ¿ok? Yo aquí, pues obviamente les hablé con el dueño y le expliqué. Le dije, me voy a ir primero sobre el de enfrente. Y para quitarle ese problema de que se frena bien feo, dijo, es que eso es lo que quiero que se quite y que te regrese al pedal y se hace bien feo. Bueno, para eso es lo que estamos trabajando, muy bien. Otra vez nos paramos. Y ya no salió el toro, ya no salió. Así que muchachos, déjenme ver qué show. Ya nomás les confirmo, seguimos con este video, obviamente, pues ponerle su valero nuevo. Y si decide que no lo hace o que él lo va a hacer, pues no, ya nomás le quito ese y se lo pongo a la mía. A la Baby le volvemos a poner su valero. Le decimos, muchas gracias, Baby. Efectivamente, nuestra sospecha era, la confirmaste tú con habernos prestado tu valero. Ya nos dimos cuenta que sí. Nomás que me quedó rozando algo ahí. Se oye. Ay, pero bueno. Así está el show, muchachos. Ok, déjenme les sigo. Ahorita les platico a ver en qué quedamos. Mira, después les voy a hacer un video relacionado con esto. Este tablero contra este tablero. Perfecto, después lo verán.
Un video cortito tal vez, pero hay algo que les quiero mostrar, miren. Chequen, ahorita aparentemente todo bien. Van a ver qué ondas con ese. Miren, quiero aprovechar para mencionarles algo. Ahí está el hub nuevo, pero se dan cuenta cuál es el que estoy usando. Es como les digo, en AutoZone te venden piezas de diferentes, digamos, pues sí, son marcas. Es Duralast regular y Duralast Gold. Yo siempre les he dicho que cuando tengan la oportunidad pongan esta. Por ejemplo, este valero salió como 42 dólares más caro que el otro. Pero el otro te da 1 año de garantía, este te da 3 años de garantía. Yo ya tengo un video también poniendo un valero de un carrito. Igual era de esta marca, de este mismo color negro. Así que nomás era un pequeño pues consejo, muchachos. ¿Ves? Vale la pena esos extra 40 dólares. Vale la pena, pero es una pieza que está mejor construida, vaya. Muy bien. Ahí le estoy dando despacito. Ya con el hub nuevo, obviamente, el valero nuevo. ¿Recuerdan que antes apenas después de 8 empezaba a marcar? Ahí está, ya con el nuevo, muchachos. Perfecto. Y pues sí, ya no se le quedó. Ya le borré códigos. Esperemos que no regrese el de atrás. Ya si regresa el código de que dice algo del sensor de atrás, pues ya es otro show. Pero no, pues igual con esta, miren. ¡Ay, mi escáner salió volando! ¡Ay, ay, ay! Por eso los hacen así todos protegidos, porque saben que de repente se le ocurre hacer uno cada cosa. Bueno, pues no es que se te ocurra, es que lo tienes que hacer. Me ando corriendo aquí, me freno. Ya, nada que ver, ya no me regresa el pedal y ya no se escucha el ruido. El toro, ¿verdad? ¿Cómo era? Algo así, muchachos. Pues sí, ya nomás era para comprobar con el valero nuevo y también para despedirnos. Les quería compartir también. La otra vez me dijo el compa Luis Osvaldo, cuando subí el avance de la casa, cómo iba la casa, cómo iba quedando. Dijo, ¿y qué pasó con Pan in Garage? Le digo, más adelante, le digo, porque también todavía está en remodelación. Todavía le faltan cosas. Y luego también le voy a subir aquí cómo va el baño que están reconstruyendo también de las marcitas. Ahí les voy a poner también para que vean. Pero aquí les quiero dar un adelanto déjame le subo a la ventana. Les quiero dar un adelanto del aire acondicionado que instalé ahí en Pan in Garage, porque va a tener aire acondicionado, muchachos. Ahora para estos calorones que vienen bien fuertes, no, hombre, aquí en Texas está feo el calor. ¿Ves? Trabajar en un taller, los que saben aquí saben de qué estoy hablando. Trabajar en un taller, ¿ves? Y sin aire acondicionado, no, ¿ves? Está mortal, está criminal. Así que esa fue una de mis prioridades. Yo dije, no, yo quiero aire acondicionado. Ahí en Pan in Garage, perfecto. Ya, aquí les voy a dejar una foto. La unidad esa, cómo se ve. Me gustó, la verdad que sí me gustó. Muy eficiente. Les voy a dejar la foto aquí para que vean cómo quedó. ¿Ok? Ahí les va, miren, aquí está. Ay, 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 muchacho. No, hombre, otra vez. Le digo, es que este compa Miguel está tremendo. Me mandó esa foto y le digo, ay, mira, está buena, está buena. Ahí está con mi aire acondicionado, muchachos. No me va a dar nada de calor. Aire acondicionado y me va a seguir por donde yo quiera, portátil. Raza de veras. No, ya, de esto deja tú. De repente, hasta yo me la creo. Cuando empiezo a escuchar, ¡uy! Aire acondicionado. Nice and beautiful. No, hasta yo me la creo. Pero no, nada que ver. Puro show. Ay, puro show con ese panning. Pero bueno, muchachos y muchachas, a ustedes incondicionales VIP, les diré muchas gracias por estarme acompañando en cada una de mis paninaventuras. Perfecto. Para cuando ustedes estén viendo este video, todavía tengo que hacer varios papelitos ¿recuerdan? Del final, al incondicional hasta el final, todavía tengo que hacer varios papelitos, muchachos.
Ay, se me hace que voy a buscar otra manera de hacerlo. Creo que hay una manera de hacerlo digital. ¿Ves? Tengo que investigar eso porque no. Uy, sí está más complicado de lo que yo me imaginaba. Son muchos papelitos los que hay que hacer. Pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Así está el show, muchachos. Nuevamente les diré muchas gracias por estarme acompañando en cada una de mis paninaventuras. Aún en esta, que se trata de ruidos extraños. ¿Por qué se escuchaba un toro cada que frenábamos? Ya le espantamos al toro ese, a esta camioneta. Ya se lo espantamos, muchachos. Adiós al toro. Que se fue el toro. Ya lo sacaron a bailar. Esa era una canción. ¿Ves? Es que de repente hay sí palabras claves que me recuerdan ciertas canciones. Esa era la del toro. Mira. Nice and beautiful. Bueno, ahora sí. Me despido y les digo... ¡Ay! Bueno... Bye.